from Wales, Tommy Roberts-Jones. Y gwibiwr o Gaerdydd sy'n anelu yn uchel. A thran cynrychioli Cymru yn y Caribi y llynedd, roedd Tommy ar ei orau. Paddling on, holding on to the very end, just about 20 metres to the finishing line. It's going to be a close one. Gan wthio'i hunan i'r eitha, enillodd y ras gan medr T38. Y cynta erioed o Gymru i ennill medal aur yng ngemau ieuenctid y gymanwlad. Fi'n marfer 5 gwaith yr wsnos, gym o 2 a ar trac 3 gwaith. Fi wedi cael tipyn o'r cyfrogaeth gan teulu, staff, coaches. Mae ysgol wedi helpu fi lot, fel os ni moyn amser off i ymarfer, ond mae wedi cymryd blynydde. Cyn cael ei eni, cafodd Tommy stroc fyddai'n effeithio ar ochr dde gorff. Bellach yn 18 oed, does dim wedi ddal yn ôl. Ges i'n myngeni gyda cerebral palsy, a wedyn o'n i'n stryglo bach gyda seizures. So, fi oedd hwnna'n yn tynnu fi nôl bach. So, trial sawl meddyginiaeth a'r opsiwn olaf i gael trawdriniaeth yn Great Ormond Street yn Llundain. Wedyn ar ôl ni, sedi gael dim un. Faint oedd hi? 8-9 mis yn ddiweddarach. O ti'n ennill medal aur dros Gymru? Wel, o fe'n ymrydef i mas fyna'r lle gyntaf. Wedyn, dyn ôl gyda'r medal aur. Sylweddolus iawn i fel, oce, fi'n ei hanes fan hyn. 5 mis sydd tan y gemau Paralympaidd yn Paris, uchelgais pob parathletwr ifanc. Y gôl hir tymor yw gobeithio cyrraedd 2026 Commonwealth Games, a wedyn ar ôl ni bydd 2028 Olympics yn LA, ond gen i gweld sut mae dyfodol fi'n mynd. Ar ôl gwireddu un freuddwyd felly, mae'r sylw rwan yn troi at y nesaf.